eh excuse me I'm looking for orologio uno figo molto bello bello figo si bello figo molto figo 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 e ne abbiamo molti tanti mi piace questo voglio questo ho capito non spaccarmi il vetro però sì sì mi piace bello bello figo figo bello sì sono 3000 dollari come paghi carta sasso e forbice muoviti ecco a te la carta d'oro gold card che cazzo è è la carta d'oro non vale un cazzo che cosa cosa vorresti insinuare nare è un biglietto è un biglietto da visita nostro questo messa parecchio male questa tipa girandosene a biglietto questa non l'acceto manco per pulirmi il c***o oh yeah ma da faccati il refo in faccia e don't look me don't pay me that mi rendi qua rendi tua babbo ti spaccò il c***o dietro nel c***o come un siluro peggio di nonno arturo di sicuro ti spaccò il c***o testa di minchia hai capito io sono la snoop doga donna io sono la meglio tu sei dog senza snoop c***o sta mettendo in moto ma io ho capelli più belli please levami dal c***o questa woman no woman no cry non guardo la rai non toccarmi il braccio pagliaccio di ghiaccio testa di c***o veloce come un razzo ciao